bula ena siga levu ni siga nidai. Nikua na ikatolu ni siga ni vula o June, keitou live tiko yani qo ena studio ni Mai Television ena noda koro turaga i Turaki. Kena isevu tiko, kau vakabauta ni dua na vatavata ni veiqaravi e biuta vakamatau na Turaga ki vei keda ena bula ni veiqaravi vakauasivi na nona lotu. Veitomani tiko ena mataka ni siga daidai, talatala Reverend Kameli Bola Waqalevu, turaga ni Namacu mai Koro mai Lomaiviti, dabe tiko e yasaqu matau. Bula vinaka talatala. Ka vaka tale kina na qase levu ni All Nation Christian Fellowship, turaga ni Verata, keirau veiwekani vinaka mai na yasana vakaturaga o Tailevu. Talatala qase, qase levu ni All Nation Christian Fellowship ena noda vanua ka vaka tale kina e vuravura. Bula vinaka taciqu. Ia, bula vinaka. Keitou na veiqaravi tiko yani na siga vinaka nikua, e kena isevu tiko ki vei keda na veivuke luluvu vaka oqo ena 11 kei na 12, me ra na lako tiko mai, sureti tiko mai na veiliuliu ni lotu se na nodra mata me mai masulaki na noda vanua kei na veiwasei, veivakayaloqaqataki ena gauna dredre keda curuma tiko nikua. Kau vakabauta ni keda na duavata mai, turaga, na marama, ni vakarorogo tiko mai na siga vinaka nikua. Na nona veivakarautaki duadua ga na Kalou ena siga nidai. Au na sureti talatala Reverend Kameli Bola me vakabula mada ga vei keda na lewe ni vanua ena mataka ni siga nidai. Vinaka. Sa taura saka na gauna oqo meu vakabula yani vei kemuni, veikidavaki vei kemuni na turaga kei na marama ni vakarorogo tiko mai ena tiki ni gauna oqo. Ena gauna dokai, gauna vinaka, veivakarautaki kina na Kalou. Vakavinavinaka kina vua na itokani, na qase levu ni New Methodist. Na veisureti, sa vakabula kina vei kemuni. Veikidavaki tale ga ena yaca ni Kalou na Tamada kei na Luvena kei na Yalo Tabu. Kidavaki na vavakoso raraba. Mataka tiko mai na lotu Wesele, ra osooso vakalailai na turaga qase levu. Sa mai tiko ga oqo ena vukudra, na vuku ni lotu Wesele. Sega walega na vuku ni lotu Wesele. Ena vuku ni veitokani vakabauta, vuvale vakabauta, Luve, Viti kei Rotuma. Eda vakavinavinakataka na veivakarautaki totoka. Me vaka keitou dabe kina mataka nidai. Sa dua na gauna marautaki, gauna totoka, gauna talei dina. Sega ni tadrai ni na mai vaqo. Me vaka sa vakaraitaka tiko na qase levu, ni sa qai kena isevu, sa dua na ka marautaki. Na vakavinavinaka kina vua na Kalou ni o koya ga e vakavuna. Kaya tiko na iVola Tabu ni ka vinaka kece ga sa vu mai vua na Kalou. Ni sa rawa ya, eda sa vakavinavinaka ga vua. Ka da vakavinavinakataka na kena inaki. Au sa vakabula tale tiko kina vei kemuni na ivavakoso lotu Wesele, kei kemuni kece na veimatalotu, kei na veiliutaki, kei na ivavakoso, na veivuvale. E duidui tiko na draki ni bula da tara na gauna dredre oqo. Ena dredre cava ni tara toka na mataka daidai, ni sa kidavaki ena draki o ni toka kina na mataka nikua. Kidavaki ena yaca ni bula, yaca i Jisu Karisito, o koya da vakabauta ni sa i koya, kaya tiko o koya ni sa i koya na dina, na bula kei na vu ni dina, e. Koya au sa kidavaki kemuni, ke o ni rarawa, ke o ni butobuto tiko na vakasama ena rarama ni yaca ya. Au sa veikidavaki ena vuku i keitou, ena vuku ni lotu Wesele, ena vukuna na Kalou. Na veikidavaki kemuni, nuitaka ni na ciqoma na rarama ni vakabula oqo me yaco sara ena utomuni kei na lomamuni, nomuni vakanananu, e vakanananu toka na mataka nidai, ni na yaco vakavinaka ena veikidavaki oqo ena yaca ni bula, na yaca i Jisu Karisito. Emeni. Vinaka vakalevu. Sa vakalevu. Talatala qase Pele Ratabacaca, ni vakabula mada vei ira na lewe ni lotu raraba, vakauasivi vei iratou na All Nation Christian Fellowship i Viti, vuravura. Taumada na noqu vakavinavinaka sara vakalevu vua na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Ni rawa ni vakatara e dua na gauna vinaka vaqo me keimami mai dabe kina na veitiki ni yago i Karisito. Me keimami mai masu ena vuku ni noda vanua, noda matanitu kei na noda veiwekani. Au sa veikidavaki saka tiko ena mataka daidai ena noda vanua, na yasana e 14 ni noda vanua, vei kemuni na turaga kei na marama bale ni noda vanua. Au veikidavaki saka tale tiko ga vei kemuni na veiliutaki na veisoqosoqo lotu vaKarisito i Viti, Rotuma, kei kemuni na vakarorogo tu mai na veiyasai vuravura. Veikidavaki saka tale tiko ga na noda matanitu kei na veiliutaki kei na kena dauniveiqaravi kece, kei na kena cicivaki saka tiko na noda matanitu. Veikidavaki tiko vei kemuni kece na wekaqu ni vakarorogo tiko mai na veivanua cava se na tiki ni yago i Karisito cava ni vakarorogo mai kina. Ni bula vinaka saka. Veikidavaki tiko na mataka. Vei kemuni na All Nations Christian Fellowship, Viti, na veiyasai vuravura, na italatala qase, na italatala, na radini, turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, na isolisoli. Ni bula vinaka. Na dua na gauna talei keitou mai dabe kina nikua. Sa dina tiko na ka ga e vola o Joni, vola, cavuta o Jisu ena vola i Joni. Ni sega ni dua na ka e caka sa sega ni cakava o koya. E cakava na ka kece ga. Neitou dabe nikua oqo sa vaka replay-taki tiko na tape mai lomalagi. Ni bera ni buli o vuravura, sa kilai tiko na dabe e lako tiko na yakavi edaidai. Ni bula vinaka, vakalougatataki keda tiko na Kalou ena porokaramu oqo ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu talatala qase, qase levu ni All Nation Christian Fellowship, vei keda na turaga, marama, cauravou, na goneyalewa. Me vaka na kena ivakarau ena vakarau masulaki tiko na noda vanua. Talatala Bola, o koya e matataka tiko mai na lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Baleta ni mai osooso na qase levu, Reverend Doctor Vakadewavosa, Epineri Vakadewavosa, ka ni marau ni lako mai na kena isosomi. Turaga ni Namacu mai Koro, mai Lomaiviti. O koya ena masulaka tiko na noda vanua. Ni tukuni vaqo na noda vanua, ya na kena veitokatoka, na kena veidelaniyavu, na kena qoliqoli, na vanua ni teitei, yasana e 14, matanitu e tolu. E 195 na tikina, 1193 na koro. Kena ibalebale, ena masulaki nikua. E vakarautaka na Kalou na vatavata oqo me ubiraki kina na noda vanua. Mai Ono-i-Lau, Cabecabe ni Siga, me yaco sara ki Yasawa i rara. Mai Cikobia, vei kedatou mai Macuata mai cake, me yaco sara ki Kadavu mai ra. Kena ibalebale ni na duavata mai kei koya ena vanua ena dadabe kina e siga vinaka nikua. Talatala qase, qase levu ni All Nation Christian Fellowship, o koya na qai masulaka na matanitu. Kena ibalebale na tekivu sara ga mai vua na turaga na peresitedi, nona matavuvale, turaga na prime minister, nona matavuvale, o ratou kece na cabinet ministers, nodra dui matavuvale, na to ni veisaqa se na member of parliaments, wili kina na veitabana vakamatanitu. O ira tale ga na liga ni veiqaravi lelevu me vakataka na veitaqomaki, na mataivalu, na navy, na ovisa, o ira na dau boko buka, na tabana ni bula. Ia sa na cabora o koya ki vua na Kalou ena siga vinaka nikua. Au na qai mai tinia tiko na imatai ni wavoki ni masu, baleta ga na lotu sa bula tiko, na veitiki ni yago ena siga vinaka nikua. Ni na oti tiko na masu leka, masu ya, ni cau ira ni masu, au na sureta tiko na nona bula na qase levu ni All Nation Christian Fellowship, talatala qase Pelira Tabacakacaka, me na veivakatonaki vei keda e dua na tiki ni Vola Tabu ena siga vinaka nikua, ni bera qai toso tale e so tale na topic ni veimasulaki sa tu qo me na qaravi. Vanua ko vakarorogo mai kina, se Facebook, ko vakarorogo mai kina na Mai TV page, se ko sarasara sara tu ga ena screen, se ko dabe tiko na vatavata ni walesi. Vanua cava ga o vakarorogo mai kina. Nanuma tiko, ena qai replay tale ena 11 na kaloko ena siga levu ni Siga Vakarauwai. Qo na gauna meda laveta kina na noda vanua ki vua na noda Kalou. Au sureti keda meda cuva sobu ena masu. Talatala Bola. Sa kerei meda sa cuva na masu. Kemuni saka na neimami Kalou levu. Turaga Jisu, vinaka vakalevu. Na Kalou dokai, Kalou ni bula vata kei kemuni ga. O ni sega ni Kalou vakararavi na dua tale na bula se dua tale na kaukauwa. Ni sa tu vata kei kemuni. A nomuni vinaka, nomuni loloma, na veika uasivi kece ga o ni kilai kina, sa tu vata kei kemuni. O ni sega ni vakararavi na vuravura oqo, se ki na tamata, na kena vuku, kena iyau, kei na kena kaukauwa, se cava ga tu i vuravura. Ia o ni sa sureta ka kaciva ga na vuravura me vakararavi yani vei kemuni. Marau vakavinavinaka na mataka edaidai. Siga talei, siga vinaka. Keimami sa cuva me keimami cabora vei kemuni na vanua e Viti. Keimami sa masulaka na vanua, vakauasivi na matanitu e tolu. Sa bula na neimami vanua edaidai kei na kena veiliutaki vakaturaga. Ka tiko na nomuni vola, o ira sa turaga tu era sa mai vei kemuni. Vinaka vakalevu na veikacivi, na veiliutaki, na veidigitaki, na veinuitaki, na veitutu vakaturaga na matanitu vanua e tolu ni sa veikacivi kina. Dina beka ni sega ni matata vinaka na kena itutu ena gauna edaidai. Ia sa nomuni na vanua, o ni a kaya tale ga na ivola nei Jeremaia, o iko na vanua, o iko na vanua, na vanua, na vanua, mo rogoca na vosa i Jiova. Tou sa cuva kina na mataka edaidai, keitou masulaka na vanua vakaturaga e tolu, matanitu vakaturaga e tolu, Kubuna, Burebasaga kei na Tovata, na kena veiliutaki. Keitou sa masulaka na veivuvale. Kei masulaka tale ga na yasana e 14 era vakaruguti ena matanitu vanua e tolu oqo. Me sa tu kina na nomuni veivuke, nomuni veidusimaki. Ke tu kina na bobula, na dredre, Keitou tale tu ga kina na ibolebole na gauna oqo. Keimami sa masu vei kemuni na Kalou. Vakavinavinakataka na ibulibuli talei ni veivanua o ni vakatikori ira kina. Na veivanua era sa bula kina ka vola kawa bula kina me yacova edaidai. Keimami kila ni nomuni veibuli e sega ni dau vavo, sega tale ga ni veibuli me vavo tu eso na ka. Sa taucoko nomuni veibuli. A kena ibalebale vei keimami ni vanua ni vakatikori keimami kina sa sega ni vakacalaka. Sa tu kina na iqoliqoli, tu kina na qele, tu kina na iyau. E tu tale tu ga kina na veika kece ga me ra kune kalougata kina o ira ni sa vakatikori ira kina. Me vaka neimami raica na nomuni veibuli ena iVakatekivu wase 12. E drodrodro ni wai, sa sinai kina na koula, na vatu talei, na vatu onikisa, ka kece sa tu kina. Keimami sa nuitaka ni keimami na vukei na vanua me keimami qaravi kemuni vakavinaka, me rawa ni samaki kina vakavinaka. Keimami kunea na iyau, na veika vakalougatataki o ni sa vakatikora oti kina. Keimami kila ni sa ubia na ivalavala ca. Keimami sa sega ni kunea kina na veivakalougatataki o ni a sa bulia ka vakatikora ki na vanua o ni sa biuti keimami kina. Ni kemuni vukei keimami na Kalou, vukea na vanua me raici kemuni, me raici kemuni na vanua e tolu, na vanua na veiyasana e 14, kei na veitikina, na veikoro, na tokatoka, na mataqali, na veivuvale kece. Turaga, na masu ena mataka edaidai, ke rawa ni drodrova yani na veitikotiko kece oqo, ka rawa me ra vakila ka ra kidava ni oni se tiko vinaka tiko ga na itaukei ni lomalagi kei na vuravura, ka ko ni kacivi keimami me keimami kilai kemuni. Me kakua ni guilecavi kemuni, ni sa sala neimami vakaloloma, neimami guilecavi kemuni na Tamai keimami. Ni vakalougatataka neimami vanua. Kalougata na nodra veiliutaki o ira na veiliutaki vakavanua, turaga bale neimami vanua. Me sa soli vei ira na vuku, soli vei ira na rerevaki kemuni. Me rawa ni sucu kina na yalo rere, yalo dokai kemuni. Me qai sucu tale ga mai kina na nodra maroroi o ira na liutaki ena nodra veiliutaki na Kalou. Veiliutaki rerevaki kemuni, dokai kemuni, na dau vakaliuci kemuni ena veigauna kece ga. Vinaka vakalevu na rogoca na neitou masu ena mataka edaidai. Vakalougatataka na vanua o Viti ena yaca i Jisu na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Emeni. Keimami tacake vei kemuni na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga. Vakabauta ni oni Kalou dau rogo masu. Sa dina. Keimami vakabauta ni sega tale ga ni se lekaleka na ligamuni mo ni dau ia na veivakabulai. Sa dina sara. Sa nanuma vei kemuni na neimami matanitu, na nodra bula na gone turaga na peresitedi, na nodra vuvale, kei na nodra vakatulewa ena loma ni veiqaravi ena itutu cecere ni sa kacivi ira kina. Ni vakalevutaka na vuku kei na kaukauwa me rawa ni ra qarava kina na itavi bibi o ni sa kacivi ira kina. Keimami sega ni guilecava na gone turaga na Prime Minister kei na nodra matavuvale. Sega ni rawarawa na veika era qarava ena veisiga kei na veibogi. Ia e dei na yaloi keimami ni kaya na nomuni vosa ni oni sa sega ni dau digitaka vakailoa e dua na tamata na Kalou. Ni ausi keimami sa masulaka na nodra bula, nodra vakatulewa ena gauna dredre oqo. Keimami sa vakabauta ni na soli tu na kaukauwa, na bulabula vinaka, na vuku mai vei kemuni me rawa ni ra qarava rawa kina nodra itavi o ni sa kacivi ira kina na Kalou. Keimami sega ni guilecavi ira na minisita turaga, 12 na minisita ni veitabana ena loma ni neimami matanitu. Noqu Kalou, me na soli tu vei ira na yalo ni vakarorogo kei na yalo ni nodra guta me ra qarava na itavi bibi era sa kacivi kina mai vei kemuni. Vakalougatataka na nodra bula kei na nodra dui matavuvale. Vinaka vakalevu ira na ivukevuke ni minisita turaga. Sa masulaki vei kemuni Turaga na nodra bula, na nodra dui matavuvale. Ira kece era tiko ena lewe ni palimedi, nodra bula Turaga, na nodra matavuvale, na kena veivuketaki tiko na veiqaravi, na kena cicivaki na matanitu. Sega ni guilecavi ira na ito ni veisaqa Turaga, era na lewe ni palimedi taucoko. Na yalewa era tiko ena tabacakacaka ni ovisa. Na itavi bibi era qarava ena veisiga, ni maroroi ira kei na nodra matavuvale, ni vakalougatataki ira Turaga. Me rawa ni qaravi ira na itavi o ni veikacivi kina na nodra bula. Sega ni guilecava na gone turaga na komada ni mataivalu. Vinaka vakalevu na itavi bibi era qarava ena loma ni neimami vanua o Viti, kei na nodra qaravi tiko na veisaututaki ena veiyasai vuravura. Mai Lepanoni, mai Saineai, mai na Golan Heights Turaga, mai Iraki. Sa soli tu na bula vinaka vei ira Turaga. Me rawa ni ra qarava rawa tiko na cakacaka ni vakatulewa ena loma ni mataivalu. Ira kece na turaga ni valu, na marama ni valu, ira na dau vakacibi valu, ira na liga ni wau ni neimami vanua. Keimami masu Turaga me ra vamaroroi ka vakalougatataki mai vei kemuni. Na nodra dui matavuvale me sa serauni tiko mai vei kemuni. Caba ni veiqaravi Turaga ena tabacakacaka ni veivakadodonutaki. Na gone turaga na komisina, nodra matavuvale, ira kece na turaga ni ovisa, marama ni ovisa, turaga na marama, cauravou na gone yalewa era veiqaravi ena tabacakacaka ni veivakadodonutaki. Kei ira na tiko ena loma ni vanua ni veivakadodonutaki, na turaga na marama, cauravou gone yalewa, me ra sa vukei mai vei kemuni na Kalou. Ni vakalougatataka Turaga na tabana ni bokobuka. Levu na gauna e yaco na vakacalaka ni kama. Ke o ni tiko na Kalou ena veivuke, ena kena maroroi na neimami vanua, na veivalevale, na kawatamata kei Viti, ni na veivuke kina vei ira na tabacakacaka ni bokobuka. Sega ni guilecava Turaga ira na veiqaravi ena tabacakacaka ni bula kei na valuti tiko na mate qo na COVID-19. Au sa masu Tamaqu, ni vakalougatataka na nodra veiqaravi, na vuniwai kei na nasi, me soli tiko na yalodina ni veiqaravi mai vei kemuni Turaga. Sega wale ga ni baleta na COVID-19, na veimate duidui, Turaga, e dui tarai ira tu. So sa na sega ni rawata na kaukauwa ni tamata. Ia mo ni tekivu kina na Kalou, ni veivakabulai, ni veisereki ena loma ni neimami veivalenibula ena gauna sara ga oqo. Masulaki ira Turaga ra tiko ena Saint Giles. Kemuni na Kalou, o ni rawa ni vakavinakataka na nodra vakasama ena gauna edaidai. Ira na tiko na PJ Twomey Turaga, na mate dredre, ni valuta Turaga, baleta o kemuni o Jiova Rafa, na wai ni mate ni veimataqali mate kece ga. So masulaka tale ga vei kemuni Turaga, o ira davo voli ga na nodra veivalevale. Masulaka Turaga na nodra bula, ni veisereki, ni veivakabulai na neimami Kalou. Vakakina Turaga, o ira na vakarorogo mai na veiyasai vuravura. Neimami Kalou, me yaco yani kea, baleta ni o ni Kalou, e nomuni na lomalagi, nomuni tale ga na vuravura, e tutu ni yavamuni o vuravura, nomuni tikotiko tabu o lomalagi. Dodo yani kea na nomuni veivakabulai, veisereki na neimami Kalou. Vinaka vakalevu ni na vakalevutaka na veivakalougatataki ena neimami matanitu. Me dua na gauna ni veiqaravi vinaka, na gauna ni dredre oqo, o ni na laveta cake tiko na neimami matanitu, na bula vakailavo, na bula ni veika kece ga. Me keimami vakadinadinataka ni o ni Kalou dina, o ni rawa ni vukea na bula ni neimami matanitu. Vinaka vakalevu sara Turaga, nomuni rogoca na neimami masu ena mataka ni siga edaidai. Keimami masu saka tiko na vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito na iVakabula dina duadua ga. Emeni. Jiova na neimami Kalou, keimami sa masulaka na nomuni lotu sa bula na nomuni vanua. Vinaka vakalevu Turaga na rarama ko ni kauta mai kina na neimami vanua. 1830, o ira na London Mission Society. 1835, Wesleyan Movement. Vinaka vakalevu Turaga o ni vakatara me yaco mai kina neimami vanua. O kemuni duadua ga na rarama levu, rauti keimami vakavinaka. Sa masulaki na lotu Wesele e Viti kei Rotuma, na qase levu, na ivukevuke ni qase levu, na vunivola levu, na ivukevuke ni vunivola levu. O na wasewase kei na italatala qase, ko ira na italatala kece sara, ko ira na dauvunau, ko ira na liuliu ni matasiga. Au sa masulaka na noqu Kalou ena siga vinaka nikua. Soli tu na vuku, na kila ka, na bula ni rerevaki kemuni kei na lako vata kei kemuni ena siga vinaka nikua. Na ekalesia, Archbishop, na kena veiliutaki, na kena veiparisi, na kena veibete, ko ira na dauveiqaravi, sa masulaki Turaga, ko ira na ivakavuvuli, ko ira na lewe ni lotu vakaekalesia na siga vinaka nikua. Sega ni guilecavi na lotu Kavitu, vei ira na veiliutaki kei ira kena turaga ni valu, na mataivalu levu. Sa masulaki ki vei kemuni ena siga vinaka nikua. Ke dua na ka me keimami tutaka tiko, me keimami tutaka tiko, o kemuni na Karisito na iVakabula. Kemuni sa lako mai me rawa na bula, io me rawa vakalevu sara. Sa masulaki na veitacini vakapenitiko ena siga vinaka nikua. Talatala qase Mosese Cakau kei na Assemblies of God. O ko ira kece na kena veitalatala qase, na kena veivalenilotu, sa cabori ki vei kemuni ena siga vinaka nikua. Talatala qase Epeli Ratabacaca kei na All Nation, ko ira na kena talatala qase, ko ira na italatala, ko ira na lewe ni lotu, sa cabori ki vei kemuni. Na droti ni Jisu Karisito me na kakua ni biu sobu, me na cecebuya tiko ena veigauna sa tu mai matai keimami na siga edaidai. Sa masulaki na Apositolo, sa masulaki na Baptist, na CMFI, talatala qase Suliasi Kurulo, kei ira na mataivalu ni CMF ena veiyasai Viti, na veiyasai vuravura. Sa cabori ki vei kemuni Turaga ena siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga, vakayagataki tiko na veisoqosoqo lotu, o me tatara tiko yani, cina cacaudreudre, masi matuituina tiko ena vanua ni veiqaravi. O na Presbyterian, Samoan Congregation, o na Salvation Army, na veisoqosoqo lotu beka au sega ni cavuta. Au sa masu na noqu Kalou, sa nanumi tiko na veitosoyaki, o na veiqaravi na siga vinaka nikua. Ni sogo tiko na vanua ni lotu, ia me kua ni tasogo na yalo ni qaravi kemuni. Vinaka vakalevu Turaga, me kama tiko Turaga na qaravi kemuni ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu na Facebook e lako tiko yani kina, television e lako tiko yani kina, na retio e lako tiko yani kina, na nomuni vosa. Ena gauna e curuma kina ko vuravura na dredre, sa rauti keimami ga na nomuni vosa ena siga vinaka nikua. Sa cabori na nomuni lotu. Turaga, so na gauna keimami malumalumu, so na gauna keimami sega ni tu cake rawa, so na gauna e tarai keimami na bula vakavuravura. Ni veivosoti na neimami Kalou, ni o keimami na nomuni tamata, e dodonu me keimami cina cacaudreudre tiko. masima tuituina ena vanua ni veiqaravi. Au masulaki ira na nomuni tamata na italatala, me ra kakua ni biuta sobu dua na beta ko ni sa solia vei keimami. Na isoqosoqo lotu e duidui, e duidui na yacana, duidui beka na kena qaraqaravi kei na ka keimami tutaka. Ia e dua ga na ka keimami sa dua bau kina, sa i koya na nomuni vosa, na yaca i Jisu, na dra i Jisu, kei na kaukauwa ni Yalomuni na Yalo Tabu. Ni vukei keimami, keimami raica na ka keimami tautauvata kina, keimami biuta vakatikitiki na ka keimami duidui kina. Vinaka vakalevu Turaga na vatavata ni veiqaravi qo, me ivurevure ni bula i Viti. O Turaga, me ivurevure ni bula, me na cabe tiko ga na ika mai takali, me na matua tiko ga na tapioka, na dalo, o na bele, na kakana draudrau kei na kakana vuata. Turaga, me kakua ni mudu, me kakua ni cegu. Baleta ko ira sa qaravi kemuni, ena dua tani ga mai vei ira era sega ni qaravi kemuni. Ni cumu aqara ko vuravura na vaqara bula, na vu ni bula sa tu na neimami vanua. E butuka tu na yasana e 14. O na koro e 1193. E taukena ko koya na tikina e 195. Sa cabori na lotu i Jisu na neimami vanua ena siga vinaka nikua. Keimami sa qai vakanadakuya na macawa e vakananumi kina na Yalo Tabu ni Kalou. Ni qai toso Turaga na Yalo Tabu na neimami vanua. Ni vakatakatara na bula ni veiwekani vata kei kemuni. Me kakua ni lutu sobu na yameyame ni bukawaqa mai lomalagi. Me tu cake na wamalai, me rogo na didivara, me lako tale ko koya sa lokiloki. Vinaka vakalevu Turaga, me bless-taki na tamata. Me kakua ni keimami vakararavi ena cakacaka, kua ni vakararavi ena ilavo, kakua ni vakararavi ena siliva kei na koula. Me keimami sa vakararavi ena nomuni vosa. Nomuni vosa e kaya vei keimami, kalougata na tamata e vakararavi vei Jiova, ka nuitaki Jiova duadua ga. Sa vaka na kau sa tea ena bati ni uciwai, ena lako mai na draki katakata, ena lako mai na dausiga, ia na drauna ena drokadroka tu ga, ka na sega ni mudu na vuavuai. Vinaka vakalevu Turaga, na tolu na masu sa mai cabori vei kemuni. Kemuni na Kalou dau rogo masu. Keimami sa cavuta na masu oqo, sega sara ena yaca tani. Na yacamuni ga Jisu na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni. Veikidavaki tale vakadua vei keda na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, au na sureta tiko na bula na qase levu, All Nation Christian Fellowship. Dua mada ga na veiwasei ena siga vinaka nikua ni bera ni toso tale na ikarua ni wasewase ni masu. Na gauna sa mai vakaruataki kina na kaukauwa vei Ilaisa, sa mai kau cake i lomalagi o Ilaija. Takoso mai o koya e qai donumaka na koro o Jeriko, e yaco tiko kina e dua na leqa. Tukuni vaqo na iVola Tabu ni a ra kaya vei Ilaisa, ni raica na draki ni bula ena koro e daumaka tiko. Ia na wai ga e gaga. Sa sega ni ravua rawa na veika e dodonu me ravua. Ra kaya ira na kena iVola Tabu vavalagi, the situation in the city is pleasant. Only the water is polluted and the land is not fruitful. Sega ni vua rawa na dela ni vanua ni gaga na wai. Na wai o Jisu. Na wai na bula. Na veivua cava eda gadreva, kevaka eda vagaga tiko na bula ni noda veiwekani vata kei Jisu, ena sega ni kune na bula e vuavuai. Qai kaya ga o Ilaisa, na iwali ni leqa oqo, na iwali ni gaga oqo, veicalati ena vakasama vakatamata. Kauta ga mai e dua na saqa vou, just bring a new jar or a new vessel. Qai biuta ga na masima i loma, put salt in it. Tukuni qai kauta ga o koya na saqa vou oqo kei na masima i loma, qai vure cake mai na mata ni wai gaga ya, qai sova yani kina na masima o Ilaisa. Tukuni qai lako sobu na masima oqo kei na loma ni wai gaga ya, qai tovure tale mai. Sa kamikamica na wai, sa ravua mai na ka e sega tu ni vua, baleta e gadrevi wale ga dua ga na saqa vou. Vakacava na gaga ni bula, vakacava na dredre ni bula? Daru vakavoutaka ga na nodaru bula nikua, daru biuta kina na masima, daru vakadinadinataka na gaga oqori ena vuki me kamikamica. Au qai vakasamataka ni masima e tuituina me qai soma na loma ni wai gaga, qai basika mai ya sa kamikamica. Au vakabauta ni dua ga na saqa vou nikua ena loma ni matanitu, na loma ni vanua, na loma ni lotu, na ka kece e gaga ena kamikamica, na ka kece e sega ni vua ena vua mai. Vakalougatataka na bula ni noda vanua na Gone Turaga o Jisu Karisito. Emeni. Totoka na vakasama vakayalo. Aleluya. Totoka, warasa, wananavu. Rauti Viti vakavinaka, rauti vuravura vakavinaka ena gauna dredre e keda curuma tiko nikua. Sa kena iwali ga sa i koya, veisau ga na saqa, ena veisau na wai gaga oqori me kamikamica. Gasagasa, warasa ena siga vinaka nikua. Keitou na vakarau curuma na ikarua ni veimasulaki. Talatala Bola ena veimasulaki tiko vei ira kece era tauvi ira na COVID-19 se na coronavirus, kei ira na wekana, kei ira sa vakabulai. Sa qai vo tu ga oqo e le tolu. Ke bale Ena matai ni masu ena cabori kina vakatabakidua sara ga vei ira tauvimate ya. Na kena ikarua, qase levu ni All Nation Christian Fellowship, ena masulaki tale kina na nodra bula na veiqaravi tu. Kena ibalebale na liga kece ni veiqaravi. Sega wale ga vakamatanitu, o ira tale ga na veiqaravi tu vaka na koro, turaga ni koro. Vaka tale ga kina o ira na nau, ra dau oca tu na vakasaqa mai vale. Liga kece ni veiqaravi, o ira na qasenivuli. Baleta ni sega ni caka tiko na vuli qo, e levu na ka era cakava tiko o ira na noda qasenivuli. Ko ira cakacaka tu vakamatanitu. Ko ira tale ga na italatala, era first line kece tiko ya. Au na qai mai tinia tiko na noda bula vakailavo na matanitu, au kila ni tarai vuravura tiko qo e dua na downturn, sa voleka mai qo na recession. Kena ibalebale na levu sara na biu cakacaka. Ni na oti na masu ya, keitou na qai veitalanoa ena vakauasivi, ena vakabula tiko yani, veivakauqeti tiko yani o rau na italatala qo ena veisoqosoqo lotu kei na rau lewena ena kena tarai cake na noda bula ni vakasaqara na Kalou. Au sureti keda meda cuva sobu ena masu. Da sa masu. Kalou levu, keitou veitomani tiko na masu vei kemuni ena mataka edaidai. Keimami sa vakavinavinakataki kemuni. Ni sa Kalou vinaka, Tamai keimami, neimami tata vinaka, neimami tubutubu vinaka. Vinaka vakalevu na mataka nikua. Keitou cabora vei kemuni na mate levu e tarai vuravura, na COVID-19, me vaka o ni kila tiko ena gauna edaidai. O ni sa vakavulici keimami me keimami dau vakavinavinaka vei kemuni ena veika kece ga. Vinaka vakalevu na mate, vinaka vakalevu na kena revurevu. Vinaka vakalevu na nomuni sarava tu vakavinaka na veika kece e yaco. O ni sega ni vulagi kina. Keitou cuva vakaveitokani ena mataka edaidai ena vuku ni neimami vanua, me keimami vakavinavinakataki kemuni. Na kena ibalebale ga ni keitou kila tiko na neitou veiwekani kei kemuni. Keitou kila na mate e tu ga ena ruku ni ligamuni. Kaukauwa, sega nona kaukauwa, tiko ga vei kemuni. Ia sa tu na veika o ni vakarautaka tale tu ga me baleta na neimami raici kemuni ka raica na vuravura, raica na neimami bula ena vuravura e nomuni ena mataka edaidai. Ia me yacova na mataka nikua, sa lewe vica era sa bula, sa vakabulai ena yacamuni. Vinaka vakalevu na rogo masu, na masu vuni, na masu votu, na vakabauta, na vakanuinui. A vagolei tiko vei kemuni na Kalou. Dina ga ni a tubu na taqaya, na ririko ena veigauna sa oti, sa yaco tale mai vei keimami na veivakadeitaki tiko ga ni o ni sa lewa tu na veika kece ga. Sa ra bula o ira era sa bula. A vo tiko e tolu ena mataka edaidai. Tou sa vakavinavinakataka ni ra na bula ena yacamuni. Tou sa vakavinavinakataka ni ra na sega ni dua e mate ena yacamuni Jisu. Tou sa claim-taka tiko ga ni bula, keitou sa vakavinavinaka na vuku i Viti, ena vuku ni lotu, ena vuku ni veiwekani, ena mataka edaidai. O ni sa vakavinavinakataki tiko ga na Turaga. Vinaka vakalevu na nomuni ubi ira tiko na nomuni dra. Ni na maroroi ira. O ira era lomaleqa, era taqaya, era rere ena mataka edaidai. Ni solia na inuinui, ni solia tale ga vei ira na yaloqaqa, na yalo dau veivakataudeitaki, me ra yalodei, ni o ira kece era sa kunei kemuni, sa dau yali na nodra rere, yali na nodra veilecayaki, era sa taudei, era sa kukumi matua, ka ra sa vakatusa ni sa i kemuni na bula. Vinaka vakalevu ni keitou mai masu tiko na mataka edaidai, keitou sa marautaka na nomuni sa Tamai keitou, na itutu vakaluvemuni keitou tu kina, kei ira kece na lewe i Viti, kei ira era tauvimate, keitou vakavinavinaka ni o ni Tamai keitou, ni sega ni dua na ka ena tawasei keimami rawa mai na loloma kei na veimaroroi mai vei kemuni, se tauvimate se mate sara. Keimami vakavinavinaka ni sa tu vei kemuni na loloma vaiserau, loloma dau veivakataukeitaki, loloma veiyalovi, yalovi keimami tiko ga vei kemuni. Ni vakalougatataki ira na veivuvale era tauvimate se ra lomaleqa toka na mataka edaidai, ni vagolea sara na vu ni lomadra i loma na veivakadeitaki mai vei kemuni, ni ra na kune vakacegu dina vei kemuni na Turaga. Se cava ga na veivakarerei ni tauvimate era na vakataudeitaki vei kemuni. Keitou sa vagolea tiko na marau, na reki ni lomai keitou. Keitou yalo vakacegu, keitou yalo reki na mataka edaidai. Reki vaka kina na vanua o Viti, ni o ni bula na neimami Kalou, o ni rogoci keitou tiko na mataka edaidai. Ena yacamuni Jisu neitou Turaga ka neitou iVakabula. Emeni. Turaga, au nanumi ira na nomuni tamata, nomuni vada era duri tiko ena vuku ni yacamuni Jisu na yaca ni bula, ka ra saga tiko na veivakatorocaketaki ena veiyasana duidui. O ira na vuniwai, na nasi, na liga ni veiqaravi ena veivalenibula, ka ra duri tiko ena dela ni kaci o ni kacivi ira kina, me ra idewadewa ni bula mai vei kemuni vei ira na tauvimate. Keimami kila ni o ni sega ni dau veikacivi vakaveitalia. O ni kila na tamata o ni kaciva, me baleta ni a kaya vei Jeremaia, ni bera ni o a buli au a sa kilai iko. Ni bera ni o a kunekunetaki au sa vakatabui iko. Nodra qai mai veiqaravi tiko na tabacakacaka ni bula, sega ni baleta na nodra cakacaka, baleta na kaci o ni kacivi ira kina na Kalou. Ni vakamanataka na nodra veiqaravi Turaga. Ni vakalevutaka na ilumu, me musulaka na ivua ni veimataqali mate e tu ena veivale ni bula. Me rawa ni yaco na bula me keimami kila ni dua ga e solia tiko na bula, sa i kemuni na Kalou. Vakalougatataki ira eso sa sivia na aua ni nodra yadra, nodra cakacaka, era solia tiko nodra gauna, nodra bula. Turaga, baleta me yaco na bula ena loma ni veivale ni bula kei na veivanua tale eso na neimami Kalou era veiqaravi kina. Ira na tabana ni ambulance Turaga, na tabana ni Saint John, era tu yasana na vuniwai, na nasi, na kena sagai me valuti tiko na veimate duidui eso. Keimami sa nuitaka ni na veivuke tiko na Kalou ki na nodra bula, nodra matavuvale, nodra ivurevure ni bula kei na nodra veimataka. Sega ni guilecavi ira na dau ni veiqaravi ena veivale ni volavola eso. Tabacakacaka iTaukei, ira na tabana ni roko Turaga, o ira na vukevuke ni roko, o ira na mata ni veitikina, o ira Turaga na turaga ni koro, na veikorokoro, au sa masulaka na nodra bula. Ira oqo Turaga era colata tiko na itavi ni matanitu, na kena vakasavui tiko na vakatulewa ki na veikorokoro, me ra kila tiko na veituraga, marama, cauravou, na goneyalewa, na isolisoli, ni tiko e dua na matanitu era vakarurugi tiko kina, ka ra qaravi tiko kina, me ra yaco me ra vakataucokotaki, vakamaucokonataki na nodra bula. Ni veivuke Turaga ena veiqaravi ena veikorokoro, na veitikina, ena veiyasana, na veiqaravi ena veitikotiko vagalala, na dui kaikai, na veimatatamata sa tiko e Viti Turaga, na dui vosavosa, me keimami umani vata ka me keimami vakanamata vei kemuni, me vaka ga na nomuni gagadre Turaga, o ni a kaya, Tamaqu, me ra duabau me vaka edaru sa duabau. Ni vinakata tale ga Turaga me na yaco na gauna me na kilai kemuni kece o vuravura ni bera na siga ni nomuni lesu mai. Ni veivuke na Kalou ena veivanua kece. Au sa masulaki ira tale ga na veiqaravi tiko mai na Tokalau e Loma kei vuravura, na lewe ni vanua Viti Turaga, era tiko mai Sinai, era tiko mai na Golan Heights Turaga, era tiko mai Iraki, mai Lepanoni. So beka na lewe ni, na gone ni Viti era tu na British Army, era veiqaravi tiko mai Afghanistan, mai vei tale na vanua so era veiqaravi voli tiko kina. Au masulaka na nodra bula, ubi ira tiko na nomuni dra, vakalougatataka tiko na nodra bula, tu na vakanananu ni veiyawaki, nodra matavuvale, ni semati ira vata tiko ki vei kemuni, me ra na lesu mai ena bula vinaka, me ra mai sotava na nodra matavuvale, o ni vakarokorokotaki tiko kina na neimami Kalou. Masulaki ira tale ga Turaga era veiqaravi ena loma ni matanitu, ena tabacakacaka ni draki mai Nadi. So Turaga era cola, yadra bogi tiko, sivia na iyau ni nodra yadra, nodra maroroya tiko na neimami vanua ena kena sagai me laurai mai na draki me na keimami vakasalataki tiko. Ni qai vukei ira, vakalevutaka tu na vuku Turaga ki vei ira me qaravi kina na neimami vanua. Veivanua kece era tu kina na dau ni veiqaravi ka ra sa duri tu me ra qarava na duidui ni tabana e Viti ena loma ni matanitu, na lotu kei na vanua. Au sa masulaki ira vei kemuni edaidai me na yaco na gauna me keimami duavata kece Turaga, na neimami vakanamatataka tiko na neimami bula vei kemuni, ena kalougata kina na neimami vanua, na lotu kei na matanitu. Vinaka saka vakalevu na nomuni rogoca na neimami masu ena mataka edaidai. Keimami masu saka tiko ena vakavinavinaka ena dua ga na yaca, na yaca ga ni bula, na yacamuni Jisu Karisito, na neimami Turaga, neimami iVakabula duadua ga. Emeni. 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 Veikidavaki tale vakadua vei keda na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, na siga vinaka nikua. Naba ni talevoni me vaka e dau biu tiko yani, na 3275136. Na text na 9072117. Ia ni bera ya, au na solia tiko vei rau na talatala qase, rau na talatala veiliutaki, me veivakatonaki mada yani vei keda na lewe ni lotu, lewe ni lotu raraba, vakauasivi talatala Bola vei keda na lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Ena tu na noda ituvatuva, ena tu na ka e dodonu meda qarava. Sa na gusu tiko ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma o talatala Bola, vei keda sega ni kilai koya, koya e lecturer ga donu vei ira na qasenivuli mai na Davuilevu Theological College. Ke bale na veivakatonaki tiko yani ka vei keda na lewe ni lotu ena gauna keda curuma tiko oqo. Ni oti au na qai solia tiko na bula ni qase levu Epeli Ratabacaca ena vuku ni All Nation Christian Fellowship ena veiyasai Viti kei na veiyasai vuravura. Talatala Bola. Turaga qase levu. Vakabula tale vei kemuni na lewe ni lotu, vakabibi na lotu Wesele. Taumada vakavinavinaka tale vua na vei ira turaga qase levu na nodra solia na gauna mo mai sumitaki ira. Au nuitaka na vosa au na cavuta sa na ciqomi tiko ni nodra veitalai ena vuku ni siga edaidai. Vakavinavinakataka tale na porokaramu oqo. Vinaka vakalevu na porokaramu vinaka. Au via tukuna tale ni sa dua na gauna vinaka, gauna vinaka dina. Gauna vinaka sara ga, e dua na gauna da mai dabe vata kina vaqo. Vakabibi na gauna dredre da donumaka. Kila ni dredre era sotava tiko na lewe ni lotu. E so na dredre era vakila toka o ira. Dredre me tou vakila o keda oqo. Ra da vakanananu yani. Ia vei kemuni na lewe ni lotu, o ni vakarorogo tiko mai. Au sa vakanuinui vinaka yani. Kau draki veilecayaki ka sega ni namaka na tamata ni na lutu na gauna ya, e? Ia ena loma ni buto ya, o koya vaka da curuma toka na gauna qo. Ia, ena gauna sa yaco mai kina na buto vakasauri, ena sega ni rawa ni da lako tu ga na pace ko da lako tiko mai kina. Ena yaga me da vakamalua vakalailai, e? Kemuni na lewe ni lotu, ni lewe ni noda lotu, kemuni na veiwekani. Ena Same 46 tikina e 10. Dou tiko lo. Dou kila ni sa i au na Kalou. E vosa totoka oqo. Na timing e vosa kina na Kalou. Ena veimataqali gauna sara ga da donumaka oqo. E yaga me da pause vakalailai. Pause, pure baleta ni lutu mai na buto, all of a sudden. E vaka dua na vakacalaka, e yaco ga vakasauri. Ka na gadreva kina na noda vukutaka na noda sotava na gauna oqo. Me da pause, baleta na pause ya e kaya mai na Kalou. Na authority tiko ga vua. Tiko ga vua na kaukauwa, tiko vua na ka na raica tale tu ga na ka da rai, e sotava. E sega ni ka vou vua, e kila vinaka tiko. Kila vinaka sara tiko ga o koya na ka e yaco tiko. Na ka e yacovi keda, na ka e yacovi kemuni. E kila tiko o koya. Ena loma ni nomu wanananu kei na nomu vuvale, ke sa biu mai na cakacaka sa lailai, sa musu na isau. Ke tiko na tauvimate, kakua sara ni nanuma ni guilecavi iko na Kalou se e tiko tani na kaukauwa ko sotava, kaukauwa ni dredre, me sa tiko tani mai na kaukauwa ka tiko vua na Kalou. Se taukena tu o koya na ka kece. Koya gona na ka e kina o koya, be still. Be still and know. Kena ibalebale tu vakamalua, pause mada. Ko na vakatotolo na lako vakadinadina yani gauna vinaka. Ko da take advantage taka. Ni da sa taukena na vuravura vata na ka kece. E? Vaka me keda sa nanuma. O yau ga vata kei na ka sa taukena. Qai via volati mai na buto oqo, na tauvimate oqo me takosova. Da veilecayaki levu na sotavi keda. A cava da veilecayaki kina? Baleta ga ni noda bula, a da sa nuitaki keda tiko ga. So na pause vei au kina ibalebale me takoso tale mada na Kalou. Me kau mai na vakanananu ni taukei ni lomalagi kei na vuravura. Pause. Na pause kena ibalebale tu mada vakadua. Tu mada vakadua, qai rai lesu tale. Ka tale so na iVolatabu ya. Tu mada vakadua na sala ka vakarairai. Rai lesu tale mada. De lakolako sa na vu ni kena takoso mai na buto, baleta ga na ivakarau beka noda bula, noda ivalavala beka. Ka vakavuna me takoso mai na veigauna dredre. Ia na pause tale ga ya, mo raica kina na dredre, mo rawa ni raica kina na taukei ni ko na Kalou, e? Vei kemuni na lewe ni lotu ni vakarorogo tiko mai. E didi tu na vakatagedegede ni noda vakabauta na Kalou. So sa tiko sara i cake. O ira ya sa ra sega tu ni okata ni dua na ka ra dredre qo. Sa ra lako curuma tu ga na kaukauwa ni Kalou, ra sa vakabauta tu. Dua tale na level i loma, e veimama toka. So na gauna vinaka na vakabauta, so na gauna e malumu. Yaco mai na ka vaqo, e valata vale. So sa mataboko sara tu ga, sa raica na dredre, sa buto sara ga, na buto leqa, sa buto sara ga vakadua. Era sega ni kila na pause, era sega ni kila na cava na ibalebale ni ka e vakarautaka na Kalou na loma ni pause ya, e? Vei kemuni na wekaqu, kemuni na lewe ni lotu. Io. Toka ni veitalatala. Kemuni na italatala qase, talatala tabacakacaka, kemuni na ivakatawa. E dua na ka au vakasamataka tiko. E dodonu me a sa matata mai ena discernment ni Yalo Tabu kei na nona sensitivity. Dodonu meda sa kidavamaka na draki qo. Na draki qo. E sega ni dodonu meda kidacalataka. Ena veituberi ni Yalo Tabu dodonu me keda se kila makawa. Kevaka e dina tiko ni tuberi keda na Vunivuku, kei koya kila na ka kece ga, dodonu meda se kidava na vica na yabaki sa. Sa dina. Ka sa dodonu me tu tale ga na veika e vakarautaka na lotu me vakadavora me sotava na gauna. Au vakasamataka tiko ni qo mada na veitabacakacaka, na veiwasewase, na noda veitabacakacaka veivakatawa. Na gauna oqo me sa implement-taki kina ko na tuvatuva dodonu me a sa tuberi keda mai kina na Kalou me sotava na gauna. Ni yaco oqo vaka keda sega tu ni vakarau. So we, e yali na discernment beka. Mo vosa bibi. Ia ka dodonu Na gauna oqo me kauta tale na lomatarotaro me da sa implement-taka na ka keda sa tu vakanamata tu mai. Emeni. Au vakaraica tiko na nodra ivosaki na palimedi. Ratou kaya toka na itauni veisaqa ni a sa dodonu vua na matanitu me sa tuvana rawa tu ga na tuvatuva me baleta na cagilaba, vaka tale ga kina na unseen ka vaqo, e. Ia, au sega ni via tara na sere, au tara tiko qo baleta na lotu. Ka dodonu me sa tu vei kedatou na vuku. Sega tale na vuku vuravura qo, koya ga vakarau vua na Kalou. Ia ni sega ni yaco tiko mai vavinaka, au nuitaka ni da na masu vakalevu ena vuku ni veisiga sa tu e mataka. Emeni. Sa set toka na gauna qo. Sa rairai vulica na levu na ka me baleta na veigauna tale mai muri. Ia o koya, kemuni na lewe ni lotu, a vosa bibi meu tukuna. E levu na gauna o keda na italatala eda waraka tu ga na veiqaravi me lako mai. Me lako mai. Ia na gauna dredre ra gadrevi keda kina vakalevu. Oqo sa vakatokai tiko na lockdown, e? Sega na lotu, sega na sota, sega na bose. Ia, e sega ni lockdown taki na veisiko, na nomu lako yani lai tepetaka na tamata. Ko na ka bibi era gadrevi ira, veivakataudeitaki na gauna era ririko tu kina. E sega ni dua na ka e tarovi. Au nuitaka ni da na vakayagataka na gauna oqo me da kakua ni vakawilei kina. Me da raica ni gauna e vakarautaka na Kalou, o keda na italatala da veiqaravi, me da kakua ni moce, da kakua ni wele. Me da qai beitaka na lockdown ni vakavuna na noda ka. Sega, dodonu me da yavala vakalevu, me da kauwaitaki ira. E levu vei ira ra tagi tiko na gauna oqo, e. Ra vinakata na veivuke, ra vinakata na veimasulaki, ra vinakata na basika mada ga yani. Baleta vakayadra mada ga vei ira vakabula. Sa dua na bula levu ena bula bikai. Ena kena sa sega na cakacaka, sega na ilavo, dredre na bula. So na veivosaki vakaveiwatini sa ra kaukauwa yaco na veivala. Sa ra na tagi mai na gone sa sega ni rawa na ka dau rawa i liu. Koya na pause. Amen. O ya toka mada i kea. Amen. Nuitaka tiko na veivakayaloqaqataki ni Kalou na Yalo Tabu. Vinaka. Vei kemuni na ivavakoso. Vinaka. Amen. Talatala qase. Na nomuni lewe ni lotu. Io. Mai vakayaloqaqataki, veivakatonaki. Vinaka. Ia ni sa bula vinaka saka na lewe ni lotu vaKarisito kece e Viti, Rotuma kei na veiyasai vuravura. Au vakabauta tiko ni daumaka tiko na veika kece. Eda toso tiko ena dua na loma ni bai e matata tiko vua na veika kece. Tukuna tiko na iVola Tabu ena Joni wase 6 na tikina e 6. Ni gauna ra sa via kana tu kina na lewe vuqa, ratou qai vakamacala mai ena rai vakavuravura ratou na tisaipeli, Turaga, sa voleka ni dromu na matanisiga. A yawa na koro. Lewe vuqa ra tu qo, da tiko na dua na vanua lala. Me ra sa vakatalai. Kaukauwa na iwali ni leqa vakatamata, baleta wali ni leqa ni da sega ni kila na cava tu i liu. E kaya na Joni 6:6, kaya o Jisu, dou vakani ira, ni sa kila tiko o koya na ka e nakita me kitaka. Amen. Sega ni dua vei keda na tamata na ka buli e kila na cava na veimataka. E dua ga na dauniveibuli. Koya eda kalougata. Io. Ni da sa mai kilai koya tiko. Ka bibi ya, sa kilai koya tiko. Qai dua na ka ga ni au via wasea vei keda na mataka nikua. Sa qai tukuna o Filipe, e dua na gone lailai ga tiko qo. Tiko ga vei koya e rua na ika, lima na ibuli madrai. De rairai au sa raica tiko na ka sa vo tiko qori sa menu lailai. Sa sega ni rauta vakavinaka na mataka, na macawa mai qo. Solia ga vei Jisu. Io. Tukuna qai kau vei Jisu, qai dua ga na vosa qai tukuna o Jisu, tukuna vei ira me ra dabe sobu ira. Ni da vulica tiko vakatitobu na iVola Tabu tiko the seven attitudes of spiritual life. Dua tiko ya na dabe, sitting for instructions. Ni o dabe, o vinakata mo vakavulici. E tukuna o Jisu, dabe mada mo vakavulici ira ena loma ni vanua dravuisiga qo, na vanua lala qo, ka na yawa ni koro, na dromu ni matanisiga. O yau ga au control-taka tiko qori. Gauna ga era dabe kina i ra, qai taura o koya na rua na ika, lima na ibuli madrai, qai solia vei iratou na tisaipeli, qai ra kana ya. Sa vo tale na ika, 12 tale na isu. E vo tale 12 na isu. Ni da vakaio ga me da vakarorogo tiko vua na Kalou ena gauna ni dredre, ena vo na ka. Aleluya. Na menu lailai tiko qori. Sa sega beka na cakacaka. Sa cegu mai. Sa tukuna mai na baqe. Sa oti vua. Au via tukuna vei iko, dabe ga, vakarogoca. Baleta o koya e control-taka tiko na veimataka na Kalou. Ena sega ni rawa vakadua ni na vakalolomataki iko. E tabu vua me vakalolomataka e dua na tamata se me guilecava e dua. Na lailai na mosi ni ka o lako curuma, levu na kena mosi vua na Kalou, na mosi qori. Baleta ni kila o koya, o koya e kila tiko na cava me kitaka. Koya vei kemuni na lewe ni lotu, vei keda kece na veiwekani da vakarorogo tiko mai daidai. Qo e gauna vinaka vua na nona toka ga vua na Kalou. Josafati, tukuna o koya vua na Kalou, sa keimami sega ni kila na cava me keimami kitaka. Sa rui mataivalu levu e lako tiko mai qo. Sega ni tu vei keimami na kaukauwa, ena matai keimami sa wa nona toka ga ni vei keimami. Aleluya. Kila na ka qai tukuna na Kalou vei Josafati, sega ni nomu na ivalu. The battle is not yours. Nona tiko na Kalou. Sega ni dua na mate. Sega ni dua na biu koso. Matanitu, na vanua, na lotu, eda na takosova kece na dredre oqo, ena lai vinaka. Ena vinaka. Ena vinaka na draki, ena vinaka na bula, ena levu tale mai na ilavo. Eda na kana mamau vo, vaka ga na siga oya. Ra kana mamau, vo tale 12 na isu. Draki dredre qoka, a rauta vakavinaka ga na Kalou me kauti keda takoso. Vakalougatataka tiko na nomuni bula, nomuni matavuvale na Kalou. Emeni. Totoka. Aleluya. Au kila ni sa dua ka na totolo ni gauna. A vo tale tu qo e 15 na miniti me cava na neitou gauna qo. Sa laini tu qo na, au sa rawa ni raica tu qo, sa laini tu qo na text. Vei keda, keda via qiri mai, e rawa ni ko qiri mai na 3275136. Ia, talatala Bola. Matai sara ga ni dua na masu sa toka ya. Mosi daku kei na yagoqu, ka duatani tale ka tao tiko na noqu itilotilo, kere veimasulaki. Mai na 40 na masu ya, dua sara ga dabe toka ya. Ni bera ni lako mai na talevoni, se dua e qiri mai na talevoni na 3275136. Au na sureta talatala Bola qai, e rawa ni toso cake mada ga vakalailai na ikarua ni me rua toka na dua tale qo, au vaqara cakacaka tiko, sa mai biu oti noqu application e so na vanua ni cakacaka, kere veimasulaki. E rua rau veitaravi toka mai ya, keitou sa cuva sobu na masu. Sa masu. Sa vakalevu na nomuni rogoci keitou na Kalou. Cabora na nona bula na turaga se marama, ka mosi na dakuna. Tao tale ga e dua na ka na nona tilotilo. Keitou sa masu vei kemuni ena yaca i Jisu na yaca ni bula. O ni na tara na vanua e tiko kina, tara na nona bula. Na gagadre ni via bula e tiko kina. Solia vua na vakabauta me raici kemuni ka gole vei kemuni, ka vakatusa ni sa bula ena yaca i Jisu Karisito. Ka vaka kina na turaga se marama sa soli na nona application na veivanua eso. Sa nomuni tu ga na lewa. Keitou masu ka kerea ena vukuna na nona vaqaqara. Keitou tokona kina na nona vaqaqara mai na yaca i Jisu. Ni sotava na nona bula, ni cakacaka yaco na ivola me sa gole yani qori ena veivanua ni cakacaka, nomuni na veiboso ni cakacaka, gole yani kina na application. Keitou sa vakatusa ni na rawa ena yacamuni Jisu, neitou Turaga ka neitou iVakabula. Emeni. Ciqoma ya na veimasulaki sa mai cabo. Mosi ni yago, na tilotilo, ka vaka tale ga kina na application. Dua na qiri sa tiko mai qo ni bera ni tou drop call. Noqu bubu mai Navunisole, e mosi ruarua tiko na duruna, kere veimasulaki. Kei na kena ikarua, qase levu Ratu Macaca, noqu ta lailai e dau momosi tiko na yagona, kere veimasulaki. E rua na masu rau basika cake mai ya. Kerea me ni cabora mada vua na Kalou. Vinaka Turaga Jisu, vinaka vakalevu. Na wai ni mate ni veimataqali mate kece ga. Na ligamuni e sega vakadua ni lekaleka me ia na veivakabulai. Na liga qori era na yaco ena Vunisole me vakabula na marama e davo bibi toka ena gauna oqo. Kei na kena ikarua na nona tata lailai, na mate e vauci koya tiko. E lailai mada ga na nodrau kilai rau na tauvimate, e levu nomuni kilai rau na Kalou. Au masuti kemuni na Kalou dau veivakabulai, ni tara na nodrau bula mai na uludrau ki na boto ni yavadrau, na veitiki ni yago matailalai, na sui, na lewe, na dra, na nave, na ua, ivi, na uto, na yate, na davuibuco, na yatevuso, veidrodreki ni dra, na veiviciko eso, na isema ni sui, ni sereka na vanua e vesuki, vakabula na vanua e mate, ni vakama, vakarusa na wakatu ni mate, ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Kemuni ni a kaya Turaga vei keimami, ni veicolacola kece e kau yani vei kemuni, o ni na dau solia na nomuni vakacegu. Era sega ni gadrevi keitou, o ira na text tiko mai, ira na qiri tiko mai, era gadrevi kemuni. Keitou tu ga oqo ena vukumuni, me keitou vakadewataka vei ira ni bula e tu ga vei kemuni na neimami Kalou. Tagutuva ke so beka na vosa muri e muri rau tiko mai na turaga kei na marama, rau qiritaki tiko mai qoka. Ni tagutuva na vosa muri Turaga. So beka na inaki ca ni tamata, veirevuni ni vu ni ca me vakarusai kece ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Jisu, ni tara na nodrau bula. Turaga, au sa vakila ni sa rogoci na neitou masu. Sa oti, sa bula na nomuni vada e tiko mai na Vunisole. Kei na turaga e gadreva tiko na bula oqoka, me rau na bula sereki ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Vinaka vakalevu na we ni kemuni kuita mai Kalivari. Rau sa bula kina, keitou sa sereka na bula, me vaka o ni a kaya. Veika kece e sereki e vuravura, na sereki mai lomalagi. Mo drau bula ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Dau masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito na iVakabula dina duadua ga. Emeni, emeni. Dua na qiri tu ga, sa na dua, ni sa bula vinaka. Io, ni bula vinaka. Io, bula. Io. Io. Nomuni ulumatua o Wili. Io. Sa dina. Sa donu. Talatala Bola. O nona ulumatua o Wili, sa yabaki 3 vula 2 tale, ia, vakavawili tu ga. Kerea me masulaka. Haleluya. Vinaka Turaga. Sa masu. Vinaka vakalevu Turaga Jisu. Vinaka vakalevu ni sa kau tiko ga mai vei kemuni na neimami leqa, neimami gagadre. Cabora tiko na nona vula o Vili, na vuvale, ratou lomaleqa, ratou lomatarotaro. Ratou sa kauta tiko mai na mataka edaidai. Keitou sa gusudratou vakavuvale, keitou masu vei kemuni ena yakavi edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni kaukauwa, sega ni veisau, tu na veivanua kece ga. Ni tarai koya na mataka edaidai, me ratou solia kune na vakacegu mai vei kemuni. Bula nei Vili, yabaki 3, malumalumu, veiwalei tu na nona bula, tou sa masulaka ni oni na sereki koya. Ka solia tale ga na vuvale na veisereki, me ratou kunea na vakacegu ni sa tu ga vei kemuni na Turaga. Ni tara na nona bula, mai na buradelana me yacova ki yavana. Ena yaca i Jisu Karisito, na yaca ni bula. Keitou sa vakatusa kina na bula ena mataka edaidai. Ena yacamuni Jisu, neitou Turaga ka neitou iVakabula. Emeni. Emeni. Dua tale na qiri tiko e sa na dua, ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka qase levu. Bula. Au kerekere, kere ni masulaki ga na noqu, neitou bula ni matavuvale qo ga i Lautoka. Sa donu. Na neitou turaga vivei levu toka. Aleluya. Emeni. Au na sureti ira na bula ni qase levu All Nation, era tabacakacaka me na masulaka tu vei keda ena siga vinaka nikua. Aleluya. Turaga, e nomuni na yalo kece ga. Io, yalo ni qase. Yalo i nodratou ta e nomuni. O, vinaka vakalevu. Sega ni dua e buli me ca. Vinaka vakalevu. Keimami buli kece me keimami ucui kemuni. Vinaka vakalevu. Kaya nomuni tamata o Paula, sega ni o yau sa kitaka na ca, na ca ga e tiko vei au. Vinaka vakalevu. Au masuti kemuni Turaga, ni tara na yalo i nodratou ta. Io. Veisautaka na yalo mai na loma ni bai ni ca ki na vinaka. Vinaka. Mai na kaukauwa ki na malumu, me vakataki kemuni na Kalou. Me ratou na vakila na veitinani ni sa veisau na tamadratou. Me toso na matavuvale ena dua na itosotoso. O ni vakacerecerei ka vakalagilagi kina na Turaga. Ni vakarusa na yalo ni duidui. Ni vakarusa Turaga na dui vakau nona. Ni solia vei rau na yalo ni veilomani kei na yalo ni duabau. Baleta o ni a kaya Turaga na vanua e tiko kina na yalo ni duabau, ni dau veivakalougatataki kina na Kalou. Vinaka vakalevu, sa vakila Turaga ni o ni sa rogoca na neitou masu ena veisau nodratou ta ena dua na matavuvale vinaka, ratou na vakalougatataki na gone. Vei ira kece na veimatavuvale kece na veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Au sa masulaka tale ga edaidai me ra na vakavinakataki. Yalo ni veilomani mo ni rokovi kina na Kalou. Vinaka vakalevu ni sa na vinaka na matavuvale mai Lautoka. Keitou masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito na iVakabula dina duadua ga. Emeni. Emeni. Talatala, mada dua na qiri ena siga vinaka nikua. Ni sa bula vinaka. Ia. Dou sa bula vinaka. Bula. Alo. Io, bula. Ni bula. Ni bula vinaka, nau. Bula vinaka. Bula vinaka. Au kerekere tiko ga me masulaki e dua makubuqu. Io. Ia, bula vinaka talatala. Io. Vosa ga mai na talevoni. Au kerekere tiko ga me bau masulaki e dua makubuqu. Io. Ia. Mai. E dua makubuqu e tiko sara mai Niusiladi. Oi. E lewa. Vakawati mai Niusiladi. Ka Sa tiko e damusu na liga ni lawa ena gauna i Elimalu. Sa donu. Sa donu Nau, na luvemu e tiko mai Niusiladi, e lima tiko luvena, sa tiko na liga ni lawa. Au na kerea na bula ni talatala Bola me na masulaki vei keda ena siga vinaka nikua, me veisereki vakalomalagi. Sega ni dua na ka dredre vua na Turaga, dou yalodei tiko. Dou yalodei tiko. Kalou i Viti e Kalou tiko tale mai Niusiladi. Talatala Bola. Sa masu. Vinaka vakalevu na nomuni tiko vata kei keimami. Vinaka vakalevu nomuni sa kila na ka kece ga. Na lomaleqa, na veinanumi vakaveiluveni. E gole tu vua na luvena mai Niusiladi. Tu tale tu ga na vakanananu ni lima na gone. Tou sa masu vei kemuni. Tiko na liga ni lawa. Kerea tu na veivuke mai vei kemuni. Sa nuitaka ni na yaco na lomamuni ki na vuvale, kei na yaco tale ga na vakacegu ki vei iratou na vuvale ena yacamuni Turaga. Sa masu ena vakabauta, ena vakavinavinaka, ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Otioti beka ni qiri keitou na taura ena mataka nikua, ni sa tarai keitou totolo sara na gauna. Ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka turaga na qase levu. Bula. Au kerekere meu masulaki au bula nasi. Na noqu veitarogi levu sa vakarau tu qo i mataqu vata kei na contract ni na watiqu vakarau mai oti me na masulaki me na toso. Vinaka vakalevu. Ciqoma na veitarogi levu, na maka vinaka kei na nomudou ta, na nona konitaraki. Au na solia tiko na bula ni qase levu, Epeli Ratabacaca me na masulaka na kerekere ena mataka ni siga nikua. Turaga, kemuni na Kalou, ni a kaya vei Jemesa, sega vaka e dua e vinakata na vuku me kerea vei kemuni. Au sa kerea na vuku me soli vua na nomuni gone yalewa ena nona veitarogi levu, me na rawata vakavinaka na nona veitarogi. Yaco me dua na dauniveiqaravi ena loma ni valenibula me nasi, Turaga. Vakarokorokotaki kina na yacamuni. Konitaraki ni watina, se na vanua cava ena konitaraki kina, sa vakarau mai cava tiko, ni dau dolava tale na katuba me toso tale na konitaraki, me rau kila ni o ni Kalou dau rogo masu. Nomuni na nodrau ivalu me nodrau na nomuni qaqa. Ni colata na nodrau icolacola me nodrau na nomuni vakacegu. Sa sereki saka tiko na veivakalougatataki vei nasi me na pasitaka na nona veitarogi. Sereki tale ga, Turaga, na konitaraki me na toso vua na nomuni tamata, me rau qai tukuni yalotaka ni o ni Kalou dau rogo masu dina, na neimami Kalou. Vinaka vakalevu nomuni rogoca na neimami masu. Neimami masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito na iVakabula dina duadua ga. Emeni. Emeni. Ratou sa solia tale mai na technician na dauveiqaravi, 5 tale na miniti me toso tale. Ni sa bula vinaka. Mai, vosa mai, keitou sa wawa. Bula. Io, ni bula. Bula vinaka. Bula vinaka. Oi, e ligamu sasala. Oi. Vanua sara ga o dabe toka kina qori, na kerei talatala Bola. Ciqoma na Kalou ena veivakarautaki. Ni tu itavi ga na masu, nomu itavi na vakabauta, na cakacaka mana e nona tiko na Kalou ena siga vinaka nikua. Tou cuva sobu ena masu. Haleluya. O ni kaya ni nomuni, ni kemuni kuita, keimami sa vakabulai kina. Vinaka vakalevu ni ka kece keimami kerea ena yacamuni Jisu. Ni na vakayacora. Tou sa ciqoma na vakabauta, ni sa na bula ena kaukauwa ni yacamuni, me kunea na vakacegu kei na marau ena mataka nidai, ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Yavusa ko Korosa Vuilevu, ena Iluva, sa i vou mai Ra. Levu tiko kina na bula vesuki, gunugunu yaqona kei ira na itabagone, sega ni vakaoti tiko na vuli torocake. Ya na vata kei na kena ikarua. Neitou ta e lako i Australia, sa lai lasa tu i tuba, qiri mai meu vaqara tale e dua watiqu. Au vaqara cakacaka tale tiko ga, kere me masulaki. Rua na kisi lelevu tu qo. Emeni. Haleluya. Sa cuva na masu. Turaga na koro na Iluva mai Saivou mai Ra. Tukuni ni ra vesuki tiko na itabagone ena veivesu eso, Turaga. Sega tale ni dua na dau ni veisereki, o kemuni ga na Kalou. Kemuni ga na Kalou na dau ni veisereki. Ni rawa ni sereki ira na cauravou. Sereki ira na cauravou, na gone yalewa, na turaga, na marama mai Saivou mai Ra. Me ra vakadinadinataka ni qaqa ni masu oqo sa na yaco kina na veisau. Kemuni na Kalou ni rawa ni vakabula na loma ni vanua oya. Ni dolava na katuba mai lomalagi. Kevaka e tu beka eso na curse e lako tu mai, Mai tarai ira tu kina na gone na dredre, au sa tagutuva kece. Rusa laivi kece na kese na kaukauwa ni yaca i Jisu. Ni vakabula na koro o Saivo mai Ra, vakabulai kei na kawa. Ira na cauravou na gone yalewa me ra lai cakacaka vinaka, ra vuli vinaka, ra rawata na veivakatagedegede ni bula cecere. Mo ni rokovi kina na Kalou. Sega ni guilecava nomuni vada e kerea tiko na watina sa tu mai Australia. Turaga, au masuti kemuni, veisautaka na yalo i nodratou ta. Vagolea mai ki vei iratou na nona veitinani. Me yaco na gauna me sema tale na matavuvale. Me ratou na qai vakadinadinataka tiko ni o ni Kalou dau rogo masu. Ni Kalou dau veisotavi. Ni Kalou dau vakaio mo ni colata na neimami icolacola. Me rawa ni neimami na nomuni vakacegu. Vakarusa na yalo ni via biu, vakarusa na yalo ni via nakata me kasere na matavuvale. Ni kauta mai na yalo e duabau, na yalo e veisemati vata. Ni o kemuni na Kalou dau veivakaduavatataki. Ra kailavaki kemuni na lewe i lomalagi na gauna o ni a sucu mai kina. Sa nona na Kalou na vakarokoroko ni veiyasana e cake sara. Veivinakati rawa vuravura, keimami lomani nomuni tamata. Kemuni ni kauta mai na veivinakati. Me rau na veivinakati tale na veiwatini qoka. Me taucoko tale na matavuvale mo ni rokovi kina na Kalou. Masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito na iVakabula dina duadua ga. Emeni. Emeni. Ni sa bula vinaka. Io. Yadra. Ni sa bula vinaka. Io, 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 sa taura tiko na yacamu qo na Duruqu, na vanua i Milamila. Okay. Talatala Bola, e dua e tara tiko na Durumu, Talatala Bola. Io, na Milamila, Matanikuli. Milamila kei na Matanikuli. Tou masu. Vinaka, Turaga. Sa cabori vei kemuni na nona bula na wati keimami. Kerea veivuke mai na masu ena mataka edaidai. Keitou sa gole vei kemuni, ka kerea na dodo ni ligamuni kei na nomuni kaukauwa, na veiubi ni nomuni dra. Vakamatei kina na manumanu ni milamila kei na mosi, yaco na bula vua na nomuni tamata. Me qai yaco me seretaki kemuni ka vakavinavinaka vei kemuni. Ena yacamuni Jisu, neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Emeni. Adi, e yabaki 17 mai Taveuni, me masulaki na noqu ka ni vuli kei na noqu bula ni tauvimate. Kena ikarua o William, e tauvimate ni liva, kere veimasulaki. E dua gone yalewa mai Taveuni, yabaki 17, vata kei William. Turaga na Kalou ni veiyasana kece ga. O, vinaka Turaga. Vanua rau tiko kina o Yadi kei William. Io. Ni tiko kina na Kalou. Sa dina. O Yadi gadreva me masulaki na nona ka ni vuli. Io, vinaka vakalevu. Kalou dau veivakatorocaketaki. Laveta cake na nona bula ni vuli. Vinaka vakalevu. Me tekivu tale na vuli qo me sarava o Yadi. Ni sa rogoci na masu keitou masu tiko kina na nomuni tamata edaidai. Na toso vinaka na nona vuli, na mate tale ga e vauci koya, se mate cava Turaga. Ni vakarusa laivi na mate ya me na bula o Yadi, mo ni vakarokorokotaki kina na Kalou. Nomuni tamata o William, leqa tiko na nona liva Turaga. Au vakavinavinaka ni o kemuni na Kalou dau veibuli. Io. Ke sa rawa vei kemuni mo ni solia e dua na yaloka ni mata vou vei Patimio. Io. Rawa vei kemuni mo ni muduka na idavedave ni dra vua na marama turadrabalavu. Sa dina. Na kaukauwa ya e se bera ni veisau. Ena bula kina o William. Me vakavinakataki nona liva, me rawa ni qai tukuni yalotaka ni o ni se bera ni veisau na Kalou. Au sa vunauca, au vauca na mate, vauca tiko na nona liva, biuti koya ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Tagutuva na curse, muri koya mai ena yaca i Jisu. Turaga, ni a kaya na ka dou na sereka e vuravura, ena sereki mai lomalagi. Sa sereki na bula, William, mo na bula, mo na sereki me na vinaka nomu liva ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Yadi, me na vinaka na nomu vuli, me na kauta na mate vauci iko tiko ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Vinaka vakalevu nomuni rogoca na neitou masu ena mataka edaidai. Keitou masu tiko ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina duadua ga. Emeni. Emeni. Au kila ni sa mai tarai kedatou na gauna. Vei keda ga da text tiko mai, nanuma tiko, na oti qo na caka tiko ga na veimasulaki, sa record-taki tiko na text. Vei keda, keda sarasara tiko mai, au na solia e dua tale na gauna ni vakamoce, talatala Bola, ni bera ni qai solia, talatala qase, qase levu ni All Nation. Vakamoce mada ga, vakavinavinaka vei ira na lewe ni vanua era duavata mai kei kedatou ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu. Vakavinavinaka vakalevu vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Au via mai tatau tiko ga vakamoce yani ena vuku ni lotu, na vuku ni veitokani qo, ena vukuna na Kalou. Tabu tiko na lotu ena veivalenilotu. Nuitaka ni o ni na qarava vinaka na Kalou mai vale. Kakua ni guilecava, se mani le rua se le tolu mai vale, sa yalataka tu o koya na nona yalovinaka ni na tiko na kemudou maliwa. Dau ni veivakataudeitaki, dau tale ga ni na maroroi tiko na nomudou vuvale ena gauna dredre tou gole kina. Ni nomuni tiko na vakacegu kei na veivakalougatataki, ni smile, ni mamarau, baleta e smile tu mai na ka levu qo mai lomalagi. Emeni. Ki vei keda kece. Vinaka vakalevu. Emeni. Vinaka, sa vakarau mai cava tiko na program qo. Vinaka vakalevu sara na vakarorogo tiko mai, keitou sa vakabauta tiko ni na vakalougatataka tiko na nomuni bula na Kalou, nomuni matavuvale, nomuni vurevure ni bula. Meda na vakadinadinataka tiko ni o koya e yawa na isulu e dotokara, e voleka tiko vei keda. Vinaka vakalevu turaga kei na marama, cauravou, na gone yalewa, keda na lewe i Viti. Vinaka sara vakalevu na share-taka tiko ena nomuni page, vakatale ga kei na sarasara tu mai na television se nomuni talevoni ena walesi platform. Keitou taura tiko na gauna vinaka oqo mai na studio i Suva, 11 kei na 12, me yacova na macawa ka tu mai, na gauna ke sureti mai kina o ira na veiqase levu, veiliuliu ni veimatalotu vaKarisito, mai veibulagoci tiko yani ena vatavata ni veiqaravi oqo. Keitou kaya tiko yani, have a wonderful day. God bless you in Jesus' name. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Elijah. Yes, cuz. You're next. Okay, I'm on my way. 117. Praise the Lord, all nations. Praise him, all people. His love for us is strong, and his faithfulness is eternal. I challenge you, 7 years and under. Say the Psalms 117. You can send your videos to our Facebook page or Instagram account. By your videos to this number, 766260. God bless, stay safe and stay connected. Here for the Korean independence movement. Yes, absolutely. Wow, that's very impressive.